Thomas. Kimang Thomas. From biblical point of view. Ndade uthi ngokwasezibhalweni uThomas. Kimang Thomas. One of Jesus' disciples. Uthi ngomnye wabalandeli wabafundi bakaJesu. Owathi yena owari asifaka isandla. Andinokholwa ba uYesu uvukile. Thomas group. Igroup leke ka Thomas. Le group they walk with you. Le group ihamba nawe. But they don't really believe in you. Though God can use you in front of them. Though God can use you in front of them. They are not easily moved. They take time to believe. They take time to believe in you. These people can delay your vision. Banako ukuyimisa inkqubela yakho. The vision. Imbono yakho. And they are also not aware. They are also delaying themselves. Abayiqondi kuba ngaxeshanye bebambezela wena nje babambezela kwabona. It's a struggle. Uthi ngumzamo and a burden. Ikwa ngumthwalo to lead people. Ukukhokhela abantu who don't believe in you. Abangakholelwayo kuwe. Sibona sonke. Ngithela ngantoni? Thomas Group. Thomas Group. Uthafika ekhaya uzibuza umbuzo uba mna ndinjani ingaba ndinjani apha Thomas uba ufikile kwinto yokokuba uziqonda uba we are one of the members of this Thomas Group. Oh God, I so wish that I can refrain from that. Uzazi ke mawufika wazigoca kanjalo uba kule Thomas Group uyazi uba mandisuke ke kuloo nto. Kwebuka I don't believe in my leader. Andikholelwa kwinkokheli yabo. Othi sikho nje ukhona abantu abachitha abantu. Athi hayi nasi hleli nje andiqimba lo.